Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 7 tarík, 8 mac, 2024. Mor báiyain ókkol, yíantu kessú no loiyóre Rohingya maa bóinain ókkol, Bormár doriyattu de asé, Bangladecór doriyar mazé bácai de dahá za. Hás gorí mor Bangladecí bái bóinain ókkol, onoráre becá becá aros, añára Rohingya koum ibá bicí hoctho faiyóre, bicí duk faiyóre, Arkánor zobinottú e Mogór zulúm háiyóre, añára Rohingya koum ibá foran basai nofaríyoré, Bangladecór bukor uore uçér gái. Toi mor maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol Bangladecót asó de, mastor alom ókkol, ekthibis báiyain ókkol, mor báiyain ókkol, zeéne fare eéne de asé Rohingya koum ibáre de asé onorá kul goríyoré kul súwai diba buli acá de ummot gorír. Mor báiyain ókkol, zeéne fare eéne mor báiyain ókkol, añára hás gorí onorár, añára ódode musolman báiyain, onorá Bangladecór zagar mazé añára aiyóre baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol foran basai nofaríyoré aái zargói. Mor báiyain ókkol, wafes nodiyó, hás gorí focácon ókkolore onurót, honó háltororé onorá honó wafes nodiyó. Mor báiyain ókkol, zeéne fare eéne Rohingya maa bóinaindóre, baf báiyaindóre onorá tuli loba buli acá de ummot gorír. Kiyólla buli hoilé Arkánor zobinor mazé becá becí Mog Bormáye de asé, añára Rohingya mozulum maa bóinaindóre onorá mari félaidde, onorá sosal midiyar mazé bidiyó ókkolor mazé dekór. Yíanolla buli onoráre aros gorír, ó mor Bangladecór sambadik báiyain ókkol, baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, onorá de asé añára Rohingya koumoré de asé foran nán óile basaiyóre rakíbolla, onorá de asé añára Rohingya maa bóinaindóre fanittú, doriyattú, onorá hálottú, ferattú onorá tulí loiyóre zeddúr fare eddúr onorá Allar waste musolman hásilote musolman hísabe onorá añáráre están diba buli acá de.